Nan dam ṭha hna maw? February 24 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzanlei kan ruah dingmi hi pakhatnak ah Chinland cozah chungtel a simi CDF Tongzang nih kan pupa ram kilveng ding in ralkap thar kan lak lai tiah thawngthanhnak mipi sinah an tuah cang. Uar um bak. Kan pupa ram kilveng ding in le Chin ram kilveng ding ah kan ralkap kan ṭhawnter lai i ralkap thar kan lak lai tiah special le special tak in le official tak in Chin mipi sinah thawngthanhnak an tuah cang timi kha thawngpang kan thei i thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. Cun le Memu peng ah sac nih cunglei in bomb an thlak i tualchungmi tam tuk nunnak a liam timi thawngpang chia kan thei ṭhan. Memu peng, Memu peng ah Ralhrang nih cunglei bom an thlak i sualnak ngei lomi mipi tam ngai nunnak a liam an ti. Timi thawng kan thei i thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. Cun a pathumnak ah Ngazun peng ah sac nih cunglei in bom an thlak i ngakchia tel in minung tam ngai an thi timi thawngpang chia kan thei ṭhan. Le bom thlaknak hmun hi pahnih a si i a pahnih ning in a detail tein le a sining tein le thong thong thongzam hna le amah lei rian ngeitu hna nih an langhter ning in langhter khawh kan i zuam te lai. A palinak ah Chin Brotherhood chungtel CPU, CPA nih Kanpetlet peng ah khuate pathum hmun hramhram in ralkap an rawt hna timi thawngpang kan theih. Kanpetlet peng ah hramhram in Chin Brotherhood chungtel nih mino an rawt hna timi kan theih i zei ruang dah an rawt hna, CP, CPU, CPA cu zei phu dah an si timi zong kha kan langhter chih lai. CPU cu Chin People Union or CP, CPA cu Chin People Army khan si nai tiah phu thar a dirmi an si. Le thil sining tanglei ah donghnak le kan fianter te lai i pakhatnak kan zoh hmasa hna lai. Le ka chim tawn bantukin ka atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun thazaang rak kan pek ve ding in tuzaan le kan sawm chin hna. Alright. Kan pupa ram kilveng ding ah ralkap thazaang kan ṭhawnter lai i ralkap thar kan lak lai tiah CDF Tongzang nih thawngthanhnak an tuah. Le anmah nih statement an chuan ning in le thawng an thanh ning te kha ka van langhter lai i a rel ka van rel lai mipi nan fian deuhnak dingah a hnu ah keimah nih comment ka van tuah ṭhan te lai. Chin kan pupa hna ram kilven dingah Chin ram kan pupa hna ram kilven dingah Tongzang peng chungah ralkap thar kan lak lai tiah Tongzang peng council nih thawngthanhnak an tuah. State Security and Peace Commission SP, SSPC hruaitu Min Aung Hlaing hruaimi sac ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih an ukmi hmunram lak ṭhan dingah Kale khuapi in an ra chuak i atu hi Chinram Tangin le Falam khuapi pawngah an phan cang tiah Tongzang peng council nih February 22 ah khan an thanh. Thil sining a ṭhat lo ruangah Chinland cozah runvennak vuanci zung nih a luancia February ni 14 ah khan Defense Coordination Teams DTC a voikhatnak tonbiaruahnak an tuah i Tongzang peng council CDF Tongzang nih ralkap thar lak ding in biakhiahnak an tuah tiah theih a si. Cu ruangah Tongzang peng chung i a ummi kum 16 in kum 35 karlak pa vialte le kum 16 in kum 25 karlak nu vialte cu ralkap thar ah lak an si lai. Kum tling an si cang ṭung i chungkhar nih ralkap ṭuanter an duh lo si ahcun ramchung in ṭhawl an si lai tiah Tongzang peng council nih an thanh. Chinram Tongzang peng cu Chinland Council, Chinram cozah ralkap hna nih a liamcia 2024 kum May ni 23 ah khan an kah i an ra lak. Cu hnu ah Tongzang peng council CDF Tongzang nih an rak humhak. Atu hi sac ralkap pawl cu Chinram chaklei Falam khuapi lak ṭhan ding ah Kale khuapi in thazaang ning in tampi tampi thazaang ningpi in he an rak kai i Chin hriamtlai phukomh he an i kahnak thlali leng a si cang tiah theih a si. Le ka zawn hi an statement an chuahmi le cathanh an chuahmi chung ka luh hlan ah Chinram ah tu lio ah a buai a buaiter ngaimi le ralkap thazaang tam tuk a herh cemmi cu Falam khuapi hi an si. Falam khuapi hi Chinram Chinram Chinmi nih dothlennak kan tuah hnu in Chin Brotherhood le AA nih an kah hlan ah buainak a rak um cang. CC ka an san lo. Cun amah nih kan kah lan tiah an kai an lak. An lak hlan zongah buainak a rak chuak cang i an lak hnu zongah buainak a chuak i. Atu zongah buainak a um rih. Zei atu ah buainak cu zeidah a si tiah cu sac ralhrang nih lak ṭhan le um ṭhan an i timh caah a si. ACB thazaang lawng nih a chei ti lo caah Chinram a si ve caah Chin Chinland cozah pi cu Chinram ca dothlennak a tuahmi an si bantuk in ah kan unau hna nih thisen an lak ciami Falam khuapi ah sac ralhrang um ṭhan cu a si a si kho lo an ti i an umnak hmun cio in CDF he CNA he an i thawh i Falam khuapi sac ralhrang luh khawh lo ding an kham i thlali leng cacang i CC chungtel CDF an si ah CNA an si ah ralkap nunnak a liammi an tam cang. Ka chim cang bantuk keimah ka hawipa zong nunnak a liam i a nunnak a pek. Cu ve bantukin hliamtuar zong an tam cang. Mah bantukin Falam khuapi peng Falam khua chungah luh ai timi sac ralhrang nunnak thap in an pek cuahmah an kah cuahmah lio ah le an kham cuahmah lio ah hruaitu cheukhat nih kan Falam timi lungthin an ken rih i Chinland cozah ralkap he raldo ṭi cu a pawi taktak si timi bia chim tete hruaitu tete an um rih mi cu lung cu a fak in ngaihchia taktak timi zong ka van chim chih ka duhmi a si. Alright, a si ahcun CDF Tongzang nih statement le cathanh an chuahmi chungah Falam kong an van tel caah kha tlawmpal ka van pial mi si. Le atutan CDF Tongzang nih cathanh an chuahmi hi a ṭha maw ti ahcun a ṭha. Ka cohlan bak ke cu. Zei ruang dah ka cohlan? Chinram ah ralkap a lutmi hi minung tam deuh cu nu a ngei ti lomi or pa a ngei ti lomi tampi an um. Misifak fa tam deuh nih ramcar rian an ṭuan. Mirum fa mifim ai timi BA ong pawl an tlau dih. Tiorim a nammi rak pasal ṭha pawl lawng tu ah Chinram caah hriam an tlaih i ral an tuk cuahmah i Chinram an ve. Le zeidah van langhter ka duh ti tikah atu ah Chinland cozah pi nih hmunkip ka kip ah CDF an umnak siseh CNA an umnak area ah mino ralkap luh ding in sawmnak an tuahmi le rawt a herh tiang ah rawt a herh ahcun rawt tiang rawt ding in timi cathanh hna an chuahmi hi cheukhat Laimi caah Chinmi caah cun a fak ngai. Ralhrang he na dannak um lo tiin bia bia an chim. Ralhrang he na dannak um lo an tuahsernak ah khattelei ahcun nan ti men lai. Asinain a cu hlan te sac ralhrang do dingin dothlennak tuah dingin a lutmi ralkap an thazaang nih atu ah a chai ti lo. Falam peng ah sac ral a thong an rak kai. Hmundang kaa dang ah kahdohnak tam tuk a um. Kan ralkap tampi nunnak an pek cang. Mitcaw an tam cang, kebe an tam cang, kutke tlamtling lo an tam tuk cang. An minung sinak nih a cal ti lo. A hliammi, hliam a tuar cangmi, Falam peng hliam a tuar cangmi ralkap CDF chung i CNA chung i voithum ai nawlmi, kahdohnak voithum ai va kal ṭhanmi tam tuk an um cang. La zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah cathanh an chuahmi hi mipi nih mawhchiat ding an si lo. Atu tan ralkap thazaang kan ṭhawnter lo i CDF an si ah CNA an si ah ralkap thazaang an ṭhawnter lo i CNDF an si zongah Zoland an si zongah ralkap thazaang an ṭhawnter lo ahcun Falam peng ah Falam khuachung ah sac ralhrang luh bak ahcun ka chim cang kha kanmah le kanmah zong kan buai lai. Cu ve bantukin soiselnak tampi um lai. Cu ve bantukin Lam tampi a pit lai. Mipi eiding tirawl kong ah kan buai cang lai. Kan lam vialte sac ralhrang nih an control lai. Hakha chungah Hakha khua chungah rawl a lut ti la lo. Thantlang peng lut ti la lo. Lam tampi a pit cang lai caah Chin mipi kan him lo. Chinram ca le Chin mipi ca dothlennak tuahmi kan si. Lai hihi CNA nih ralkap hi a duh tuk caah si loin CDF nih ralkap hi an duh tuk caah si loin kan ram a himnak ding caah le zalennak a hmuhnak ding caah ralkap kan ṭhawnter lai i a herh ahcun khuachung i a ummi ralkap tlak a duh lomi le nu le pa nih an sal lomi CDF tongzang nih khua in kan ṭhawl hna lai an timi zong hi khattelei ahcun tuah awk si ko. Kan dirhmun keimah nih ka theih caah a si. Kan dirhmun biatak tein kan ṭhawn kan ralkap thazaang kan ṭhawnter a hau. Annih le ralkap an tam tuk. Jet fighter wave 12 an nei rih. Kannih le kan ngeimi thilri a tlawm. Cu lawng si lo minung thazaang a tlawm caah ralkap hin kan ṭhawnter a hau cang caah nan fanu nan fapa hna ralkap lu ding in hramhram in rawt hna a um sual tikah kan ralkap hna kan ralkap hruaitu hna rak mawhchiat ti hlah timi kha tuzang le Chin information nih van chim chih ka duhmi a si. Thi hna seh hliam hna seh kan ti caah a si lo. Kan ram hi zalen ah kan pek hrimhrim a hau. Sal ah kan tannak hi a tam tuk cang i a sau tuk cang. Cucaah Chin mipi Kan ralkap hna thazaang thazaang kan ṭhawnter a hau i kan ralkap thazaang a ṭhawn lawngah Chinram ah teinak kan hmuh lai timi kha tuzan lei ah va chim chih ka duhmi a si. CDF Tongzaang si hna seh, Hualngo si hna seh, CC chungtel cheukhat ralkap hramhram in rawn hna tikah ral chiat te hlah law phundang ra ruat te hlah timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A si khawh chung in na fanu na fapa ram thumnak ah an kal lo ahcun aw Chinram an um ko ahcun ka fa kha ram caah kan pupa hna nih an kilvenmi kan ram hi kilven ṭhan kan hau. Sal ah um cu kan si kho ti lo. Nangmah tel nih ram ca rian na ṭuan hau tiin na fanu na fapa thazaang rak pe ve ung law ram ca rian rak ṭuan ve hna seh timi kha chim ka duhmi si. A har tuk ko, a fawi lo. Asinain Chin mipi lila nih kan Chinram caah dothlennak kan tuah lo ahcun ahohmanh an kan tuahpiak lai lo. Kanmah nih kan Chinram kan sersiam hau i kanmah nih a rawk cangmi kan Chinram hi kan rem ṭhan a hau. Nuhrin covo kan ngeimi sac ralhrang nih a kan chutmi hi kanmah nih kan lak ṭhan a hau i Pathian a kan pekmi nuhrin covo hin kanmah tein kan Chinram ah kan hman a hau timi kha van chim chih le mipi sinah van nawl chih zong ka duhmi a si. Hi bantuk cathanh an chuah ruangah phundang in ruat hlah law kan ralkap hna ram chia te hlah tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. A si cun pahnihnak kan lut hna lai. Myo peng ah sac nih cunglei in bom an thlak i tualchung mi pakua an nunnak a liam timi thawngpang chia kan theih. Tuak ko kha hi vialte bom thlak a um ti lonak ding ah cu kan ralkap thazaang kan ṭhawnter a hau i kan tei zokzok a hau. Kan ralkap thazaang kan ṭhawnter lo kan tei zokzok lo ahcun sal ah kan tang lai. Bom ah kan thlak peng lai, kan dian peng lai. Chin mipi kan ci kan ci a mit dih lai. A herh lo minung tam tuk kan thi lai, hliam kan tuar lai. A har lo inn le lo a rawk lai. A har lo ah inn le lo tampi a kang lai caah a rau hlan ah kan ralkap thazaang kan ṭhawnter hau timi zong kha van chim chih ka duh. A tanglei an van pe chammi Mandalay ramṭheng Myomu peng Shoyongka khua ah sac ralkap nih parachute pahnih in bom an thlak i ngakchia pakhat pahnih tel in tualchung mi pakua an nunnak a liam ko. Memu peng Fire Safety Team in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nizan February 23 zan suimilam 7 hrawng ah khan Myomu peng Shoyongka khua i a ummi Starlink internet hmannak hmun le thilrialnak seh cungah Monywa Namak kha in a rak kaimi sac ralkap parachute pahnih nih bom an thlak tiah theih a si. Sac ralkap bom thlakmi ruangah ngakchia pahnih le kum upa pasarih tiin an dihlak fawn minung pakua an nunnak a liam i a dang panga nih hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi chung in hliamfak a tuarmi zong an um hna, tiah Myomu peng Fire Safety Team in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Le mah kong he pehtlai a tang hmun dang a cangmi ka van rel chap lai i cun keimah comment ka van tuah ṭhan ti lai. Ngazun peng ah sac nih cunglei in bom an thlak i ngakchia pakhat tel ngakchia ngakchia tel in tualchung mi pathum an nunnak a liam timi thawngpang chia tanglei kan thei ṭhan. Mandalay ramṭhen Ngazun peng Talingkon khua ah sac ralkap nih Zerocopter pathum in bom an thlak i ngakchia ngakchia hna tel in tualchung mi pathum an nunnak liam ko. Tualchung mi pakhat nih a chim. Nizan February 23 zinglei suimilam 10 le minute 10 hrawng ah khan North Western Command Headquarter in a ra chuakmi sac ralkap Jeep Rockcopter pathum nih kaphnih karlak kahdohnak a um loin Ngazun peng Talingkon khua ah bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralkap bomb thlaknak in kum riat ngakchia pakhat, kum 16 ngakchia pakhat, kum 16 ngakchia nu pakhat le kum 20 minu pakhat an nunnak a liam. Cu pinah a dang pakhat nih hliamhma an tuar i umnak inn pakhat a rawk tiah tualchung mi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in a liamcia 2025 kum zongah khan Ngazun peng Tharing khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i chungkhar khat khuasa minung panga an nunnak liam kong theih a si. Le ka zawn zeidah chim ka van duh ka ti ahcun a cunglei he tanglei he ka thong ka van langhter cang ko caah khan sac ralhrang nih sac ralhrang nih kahdohnak um lo dah hmun hmun kip ah bomb an thlak. Thi a duh lomi ngakchia tampi, mino tampi, upa nunnak a liam. Rawk a duh lomi inn tampi an hrawk. Hliam tuar a duh lomi tam tuk hliam an tuar. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun hi vialte a tlau khawhnak ding ah cun a rannak in kan ral kan tei hrimhrim a hau. A rannak kan ral kan tei lo ahcun a cian thluahmah la tuin cu a thawk ka lawng si bomb thlak hi a cian thluahmah lai. Kan Chinram ah kan Laitlang ah siseh Kawlrampi huap in sac ralhrang nih hmun kip ka kip zawnruahnak le zaangfahnak ngei loin mipi umnak hmunhma bom a thlak caah kan ralkap cunglei ka chim bantuk in khan kan ralkap thazaang kan ṭhawnter a hau. Kan ralkap thazaang a ṭhawn lawngah Kan ralkap thazaang siseh hriamnam thazaang a ṭhawn lawngah a raunak a rannak in sac ralhrang kan tei lai i hi vialte thawngpang ṭhalo le thawngpang chia kan theimi vialte cunglei bom thlaknak vialte hi a tlau lai. Kan tei lo ahcun kan ṭhuat peng ko lai. Kan tei hlan lo chung cu hnu kan sau ve hlei lai lo caah a kan ṭhuat peng lai. Mipi nan tuar peng lai. Cucaah mipi tuar kan i duh hna lo caah nan ngeihchun nan fanu nan fapa ram caan nan pek ve hrimhrim a hau i Ṭingṭan an kai lai, train an kai lai, a zan ti her ahcun ral an tuk lai i kan ral a rannak kan tei lai. Kanmah zong her ahcun caan a phak ahcun i ṭhuat si te ko lai. Cucaah atu lio hi caan ṭha kan ngei lio si. Atu tan SAC ralhrang Falam peng kan kham khawh ahcun zakhat chungah 60 in ca thazaang dar cang lai i 40 lawng tang lai. Falam peng kan di ahcun Tidim Hakha lawng tang Thantlang he ka ca pe mi si. Kan di lai. Kan di lai i Chin mipi nih Chinram ah tuanbia thar kan ṭial lai. A um bal lomi thilri kan sersiam lai. A um bal lomi thil kan Chinram ah a um cang lai. Cozah thar kan ngei lai, ralkap thar kan ngei lai. Kanmah te kan Chinram dai tein kan uk lai, kan hruai lai tim zong kha kan chimchih ka duhmi si. Tutan Zack fighter nih bom a thlak thlak ruangah sorry Zack fighter kan cu zik rockcopter le Parachute nih bom a thlakmi hna chungkhar an ngaihchiatnak kan umnak cu tuarpi hna usih law inn le lo hliam a tuarmi zong an hliamhma dam khawhnak ding caah thlacam bawm hna usih. Inn le lo a rawkmi chungkhar hna zong ngaihchiatnak hrawmpi hna usih timi kha van chimchih ka duh ve a si. A si ahcun a palinak a donghnak kan lut hna lai. Chin Brotherhood chungtel CPU CPA nih Kanpalet peng khuate ah khuate pathum ah hramhram in mino an rawt ṭhan hna timi thawngpang kan theih. Le Chin Brotherhood cu zei phu dah an si ti ahcun an min in cu Chin an ti nain an ṭuanṭimi an kommi le an ṭuanṭimi cu Rakhan A khi si. Rakhan A cu zei bantuk dah si ti ahcun a dang cu um ko selaw Chin damiah Chin nu kan tlaihhrem piaktu Chin ram kan biaknak kan hrawh piaktu khi si. CB le CC kan remter lo tu khi an si i amah he ṭuanṭimi an si timi kha biahmaiṭhi phu van chim chih ka duh. Thil sining kaa lei Karong lei nih an langhter ning le ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter ning te kha ka van rel lai i Chinram Kanpalet peng Dai hmunram number one chung i a ummi Siambawng khua, Makusi khua le Okyin khua tiin khua thum khua thum ah khuate pathum ah Chin Brotherhood chungtel Chin Brotherhood chungtel Chinram thlanglei hriamtlai phu pali fawn nih an dirmi Chin People Union, Chin People Army, CPU, CPA nih ralkap tlakter dingah hramhram in tualchung mi an rawt hna i cu thawngpang cu thawngpang cu a leng a chuak lonak hna tualchung mi khualtlawn an kham hna pinah Starlink internet line pawl zong an phihpiak hna kong zumhtlakmi Kanpalet peng thawngzam hna nih nihin February 23 ah an chim. CPU CPA chungtel CDF Dai nih February ni riat thawk in hin khuate pathum ah hin mino an rawt hna. An kal ning hi ramkip nih an ngeimi phunglam he aa kalmi a si. Annih cu sianghleiruun, siangsangruun an kai liomi siangngakchia pawl zong an rawt hna pinah thawngpang a leng a chuak lonak hna ding caah tiin Starlink internet line pawl zong an phihpiak dih hna. Cun tualchung mi hna an ngandamnak kong le a herhmi dang khualtlawng umkal tiangtiang zong an phih dih hna. Cucaah siangngakchia pawl zong ṭihphang in an um hna. Hin khua pawl hi minung minung 17 ralkap an tlakter cang hna nain aa tel rih lomi chungkhar i nu le pa hna cu an auh hna i an ṭhihphai hna. An chungkhar i sianginn a kai liomi min cazin tiang an lak hna i nizan zongah khan minung paruk an tlaih chap hna, tiah zumhtlakmi thonglaknak hrampi nih cun Keno media ah a chim. Hi kong he pehtlai in tualchung mi nulepa nih cun hramhram in ralkap tlakter ding ah mino an rawtmi hna cu fakpi in an dohkalh kong le hi phunglam a kalpi ding a kalpi ding a si ahcun kum 18 a tling cang i sianginn kai a lim cangmi hna lawng caan rikhiah piak hmasa in auh hna, auh hna ding in nawlnak an tuah ve. Cu pinah fapa fangkhat le chungkhar a cawmtu hna cu luatter hna ding zong in nawlnak an tuah chih. Cu bantuk ṭhiam in Chin Brother, Chin Brotherhood chungtel CPU CPA ṭang, ṭang i a ummi CDF Dai nih Matupi peng chungah ralhrang bantuk i a cawlcangh a cawlcang i hramhram in ralkap tlakter dingah kum tlinglo ngakchia hna, fimnak a cawng liomi siangngakchia pawl an rawt hna i tualchung mi Wi-Fi line zong an phihpiak hna pinah icon an chuh hna. Cun mizapi hnatlaknak tel loin Lai meithal zong an chuh hna caah tualchung mi nih CDF dai tuahsernak cu an dokalh i duhlonak langhter tiah The Revolution News nih February ni 23 ah khan an langhter ve. CB chungtel Chin ralru chungtel simi hna cu CDF Dai, CDF Mindat, MRO, CDF Matupi, CDF Kanpalet, DRC, CDF Dai tiin phun li hna cu an cu phu khat ah an i fon an i funtom i Chin People Union, Chin People Army, CPU, CPA a dir kong online i an tuahmi Chin Brotherhood a dir kum kum hnitlinnak camtuak 25 December ni 30 ah khan Salai Peter Thang nih a chim. Le ka zong zeidah van langhter ka duh ti ahcun mino ralkap tlak ding an sawmmi hna hin ka cohlan. Asinain siangkai liomi an rawtmi hna cu ka cohlan lo. Pahnih pakhat pahnihnak ngakchia ralkap tlak ding i an au an lakmi hna kha an hmanthlak ka zoh tikah ngakchia tete a fale an fa an kum kum 13 an tling han mah pawl cu an lak chih hna. Le hinti tiang hin cu kan luan deuh a ṭha lo. Chinland cozah ralkap nih khati tiang an ti ahcun kei cu ka duh dah lo i a herh ning ka chim ko lai. Online chung in. Le CB nih atutan mino an rawtmi hna chungah kum tlingmi a si ahcun kum tlingmi le pumrua ṭhami or nu le pa a cawmmi an si lo ahcun rawt ko hna seh. A ruang cu midang fale ralkap an tla cio ko, tla ve hna seh a puai lo. Asinain kum tling lo ngakchia rumro hin ti rawt le lak cu a sa kho lomi si. Hin kong he pehtlai in a van linsa chin lengmang lai. Thil hna sining tein kalpi thluah si ve kalpi thluahmah si ve te lai ti kha van chim chih ka duh i cun atu CPU CPA a timi hna hi Chin People Union le Chin People Army pawl he an thil tuah ning ke cu ka uar lo. Zeiruang dah rual cu Chin ram ah National Army um cang. Chin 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 People Union le Chin People Army ti phun i National Army biatu ah min a phua ve. AA thluak lawng te si. Cu ve biatu Chin Brotherhood pawl thlang le ummi pawl khi a hlei a CPU CP a dirmi pawl he a taktak ko ahcun raltuk ding zong an ngei ti lo. Amah te an um ko. AA Rakhan ram caah AA thazaang ṭhawnternak ding caah le CC dohnak ding caah le khamnak ding caah an an timhtuahmi si ti zong ai fiang ngai ko. Le zei si poah an duh poah kha va tuah hna selaw Chinland cozah ralkap cu Chin ram ah typhoon la lo timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, tuzaan lei kan ruah khom chin vial siselaw tangmi ah a thaizing lei tu ah thawngpang thar update tu ṭhan kaa zuam te lai.